Hello बच्चों, let's read the question. The question says that find the equation of straight line passing through point 4, 3 such that the sum of its intercepts on the coordinate axis is -1, which means equation of straight line find out करनी है, passing point given है and sum of its intercepts. So first of all key concept क्या यूज करेंगे? Key concept, equation of straight line, equation of line in its intercept form, which is equals to x upon a plus y upon b equals to 1, where a is x intercept and b is y intercept. So इस कंसेप्ट को यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल स्टेटमेंट में पासिंग पॉइंट क्या गिवन है? इट इज 4, 3. So point is 4, 3 and suppose equation of line, it is x upon a plus y upon b equals to 1. पासिंग पॉइंट पुट करेंगे इसमें तो क्या आएगा? 4 upon a plus 3 upon b equals to 1 from point 4, 3 and now sum of intercept क्या given है? It is -1, which means a plus b equals to -1 given है. So from here b equals to -1 minus a. Suppose this is equation number 1. अब b की वैल्यू को पुट करते हैं इक्वेशन नंबर 1 में. पुट वैल्यू ऑफ b in equation first. So it becomes 4 upon a plus 3 upon b की वैल्यू क्या है हमारे पास? -1 माइनस है. So it is -1 minus a equals to 1. So from here take LCM. So it becomes 4 into -1 minus a plus 3 into a upon a into -1 into -1 minus a equals to 1. So from here it becomes -4 minus 4a plus 3a equals to a into -1 minus a. Then from here it is -4 minus 4a plus 3a. It is minus a equals to minus a square. So from here minus a cancel out. Remaining terms are -4 equals to minus a square, which means it is equals to square equals to 4. So from here a की वैल्यू क्या आएगी? It is plus minus 2. Now b की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं इसमें. Let us suppose this is equation number 2. So from here put value of a in equation second. Equation second क्या है हमारे पास? b equals to -1 minus a. So from here when a is plus 2, so b becomes -1 minus 2, which is equals to -3. And when a equals to -2, so b की वैल्यू क्या आएगी? It is b equals to -1 minus -2, which is equals to -1 plus 2. From here it is equals to 1. So now equation of line find out करते हैं. a and b के वैल्यूज आ गई, इसको सब्स्टिट्यूट करेंगे in equation number 1. So from here put value of a and b in equation first. Equation first क्या है हमारे पास? It is 4 upon a plus 3 upon b equals to 1. So when a equals to 2, b equals to -3. When a equals to 2, b equals to -3. So from here it is 4 upon 2 plus 3 upon -3 equals to 1. इस वैल्यू को a एंड b की वैल्यू को इक्वेशन 1 में नहीं सब्स्टिट्यूट करेंगे. यहाँ पर तो हमने पॉइंट पासिंग पॉइंट पुट कर रखा है, इक्वेशन ऑफ लाइन में पुट करेंगे. लेट अस सपोज दिस इज इक्वेशन नंबर 3. इसमें पुट करेंगे बिकॉज ऑफ इक्वेशन नंबर 1 में तो हमने पासिंग पॉइंट पुट कर रखा है. सो फ्रॉम हियर इक्वेशन नंबर 3 में वैल्यू पुट करेंगे. सो इक्वेशन चेंज हो जाएगी हमारे पास. 4 एंड 3 की जगह पे x एंड y आएगा. सो फ्रॉम हियर equation of line becomes x upon a plus y upon b. So it is x upon 2 plus y upon -3. So now it becomes, take LCM of 2 and -3. It is 2 into -3 and numerator becomes -3x plus 2y equals to 1. So from here it is -3x plus 2y equals to -6. And now values को क्या पुट करेंगे? a and b की values को. a -2 and b is 1.
when a is -2 and b equals to 1. So इक्वेशन ऑफ लाइन क्या है कि हमारे पास इट इज x अपॉन -2 प्लस y अपॉन 1 equals to 1. So from here take LCM, which is -2. It becomes x plus -2 into y equals to 1, which is equals to x minus 2y equals to -2. So equation of lines क्या आ गई हमारे पास, -3x plus 2y equals to -6. इसको कैसे लिख सकते हैं, 3x minus 2y equals to 6. And second equation of line क्या है, it is x minus 2y equals to -2. So these are the required equation of straight lines. I hope you all understand it well. Best of luck.